Sjávarútvegs- og dómsmálaráðherra Namibíu sögðu af sér í morgun vegna ásakana að hafa þegið greiðslur frá Samherja í skiptum fyrir kvóta. Þarlendur blaðamaður segir afar fátítt að ráðherra segi af sér án þess að hafa verið sakfelldir. Lögregluyfirvöld í þremur löndum hafa fengið upplýsingar mál Samherja. Engin svör hafa fengist frá eigendum og stjórnarmönnum fyrirtækisins í dag. Eva Sjóli, lögmaður uppljóstrarans, segir viðbrögð Samherja skólabókadæmum hvernig eigi að varpa sök á þá sem upplýsa saknæma háttsemi. Hún segir gögn málsins sína umfangsmikla spillingu. Sjávarútvegsráðherra segir að stjórnendur Samherja beri ábyrgð á meintum lögbrotum, ekki uppljóstrarinn einn eins og fyrirtækið heldur fram. Þingmenn og ráðherrar segja að þetta sé sorglegt og til skammar fyrir íslenskt atvinnulíf. Breski flugherinn tekinn við loftrýmisgæslu hér á landi. Upphaflega stóð til að Bretar sinntu henni árið 2008, en eftir að þeir settu hryðjuverkalög á Ísland var það aftakað. Komið sæl. Bernhard Ísá, sjávarútvegsráðherra Namibíu og Saki Sjangala, dómsmálaráðherra sögðu af sér embætti í dag í kjölfar umfjöllunar fjölmiðla starfshætti Samherja í landinu. Namibískur blaðamaður segir afar fátítt að ráðherra segja af sér með þessum hætti. Sagt var frá því í Kveik og Stundinni í gærkvöld að Samherji hefði síðustu ár greitt háttsettum mönnum í Namibíu og venslamönnum þeirra meira en milljarð króna til að komast yfir kvóta þar í landi. Þeirra á meðal eru ráðherrarnir tveir sem sögðu af sér í morgun. Í tilkynningu frá fjölmiðlafulltrúa forseta landsins segir að í kjölfar umfjöllunar fjölmiðla hafi forsetinn óskað eftir fundi. Ráðherrarnir átti sig á alvarleika málsins og hafi þess vegna sagt af sér. Blaðamaður hjá Namibian sem líkt og Kveikur og Al Jazeera fekk aðgang að gögnunum sem var lekið til Wikileaks segir að ásakanir spillingu á hendur kjörnum fulltrúum séu ekki óalgengar í Namibíu. En afsögn ráðherranna sé þó sérstök. At least under this current administration, first time that the minister has resigned without who is accused of corruption without going through the courts because the president believes it should first go to courts and the courts will judge and make a decision and then he will take action. Þetta hefur verið sett í samhengi við komandi þingkosningar í Namibíu sem fara fram eftir aðeins tvær vikur. Emmanuel segir forsetan hafa vitað af málinu svo mánuðum skipti. But I understand that he was already been briefed in the past and even earlier this year the prosecutor general I think went to him to explain that your ministers are implicated in this. Hann segir að fátt annað sé rætt á kaffistofum landsins og ekki síður á samfélagsmiðlum. It is the biggest story in Namibia at the moment and the videos that your channel did is being shared around in the WhatsApp and other platforms. It's evidence that this is what the ministers are up to. Even early in the morning they were being shared around. I don't know where they got them. I think it's probably on Twitter or something that they are being shared widely here. Og Tryggvi Albjörnsson, fréttamaður okkar við skrifstofu Samherja í Reykjavík. Tryggvi, hvað hafa Samherjamenn sagt í dag? Eiginlega ekki neitt. Við erum marg ítrekkað búin að reyna að fá viðtal við stjórnarmenn í Samherja í dag. Þetta eru Kristján Vilhelmsson, annar aðaleigenda fyrirtækisins. Stjórnarformaðurinn Eiríkur S. Jóhannsson, við náðum í hvorugan þeirra í dag. Þeir stjórnarmenn sem við náðum í vildu ekkert tjá sig. Það eru Sigrún Björk Jakobsdóttir, fyrirverandi bæjarstjóri á Akureyri, núverandi framkvæmdastjóri hjá Isavia og stjórnarformaður Landsnets, Óskar Magnússon fjárfestir og Helga S. Guðmundsdóttir, stór hluthafi í fyrirtækinu og fyrirverandi eiginkona Þorsteins Más Baldvinssonar. Þetta er stjórnin, forstjórinn Þorsteinn Már. Hann hafnaði viðtalsbeiðni þegar við náðum í hann eftir hádegi í dag. Þannig að í raunin það eina sem hefur komið frá fyrirtækinu eftir að umfjöllun Kveiks og Stundarinnar kom út í gærkvöldi, yfirlýsing sem var birt á VF Samherja í gærkvöld. Í yfirlýsingunni haft eftir Þorsteini Má að það hefði verið fyrirtækinu mikil vonbrigði að komast að því að uppljóstrarinn Jóhannes Stefánsson, fyrrverandi rekstrarstjóri Samherja í Namibíu, virðist hafa tekið þátt í gagnrýniverðum viðskiptaháttum og hugsanlega flækt Samherja í viðskipti sem kunni að vera ólögmætt, ábyrðin sé hans. En gögnin sem Kveikur fjallað sína að greiðslur héldu áfram eftir að Jóhannes hætti hjá Samherja 2016
og að frá ársbyrjun 2017 og allt fram á þetta ár hafa farið fram yfir 40 greiðslur upp á samtalstæplega 500 miljónir króna að núvirði. Mál Samherja til rannsóknar hjá namibísku spillingarlögreglunni ACC. Hér að saksóknari með málið á sínu borði og skattrannsóknarstjóri hefur fengið gögn frá namibískum yfirvöldum. Norska efnahagsbrota lögreglan mun líka hafa fengið upplýsingar málið. Við höldum áfram með þetta, Milla Ósk Magnúsdóttir fréttamaður. Málið virðist vera komið núna í eitthvað farveg. Hafa samskonar mál komið upp hér á landi áður? Sko það lítið dómafordæmi þegar kemur að mútu tilraunum með peningaþvætti. Slík mál hafa sjálfsögðu komið upp en það þá bara í mýflugumynd með að við umfangið í þessu máli. Svo best ég veit hafa til dæmis ekki verið dæmt í málum sem tengjast og að ná út fyrir landamæri ríkja eða þar sem eru svona jafnháar upphæðir eins og hér virðist vera ef rétt reynist. Nú þeir sérfræðingar og lagaprófessor sem að fréttastofa hefur talað við í dag telja allir að nú þurfi þar til bær yfirvöld og að rannsaka málið til hlítar og vel og flestir segja að það kæmi þeim hreinlega bara óvart ef að málið myndi ekki ná lengra eða fara alla leið. Einnig að segja að þar sem svona mikil reykur, þar oftast eldur en svona með þeim fyrirvara hérna fulla rannsókn eftir að fara fram. Hvað segir lögin? Nú, lögin, ef að lögin skoðu, þá eru ákvæði í hegningalögunum sem fjalla mútur og þar talað að refsinaminn sé allt upp í fangelsi í 5 ár fyrir gefiði og hérna, eða sektir og í janúar þá tók ég gildi ný lög með breytingi með þeim lögum var svona það að nú með eftirlitsaðilar beita viðurlögum vegna brota á þessum lögum og það því að heiminn háar stjórnvald sektir og þessi lög eru sektar eftir ábendingar frá FATF hvað sé ábendumant hér á landi vörnum gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka og það verður áhugavert að sjá hvað það mun skila sér þessi vinna stjórnvalda til að bregðast við þessum ábendingum. Nú í Kastljósi verður rætt við sérfræðingi í alþjóðlegum refsirétti og þar verður fara svona nánar í lögfræðina. Ég ræddi við Evu Sjólí fyrir í dag, hún lögmaður Jóhannesar Stefánssonar. Hún segir að tilraunir Samherja til að skella skuldin á Jóhannes í rauninni bara skólabókadæmi það hvernig við verjast uppljóstrunum. This was totally foreseeable. This is what they are always saying, is to say it's not me. But if you ask yourself who benefited from this situation, who made the payments? Do anybody think really that Johannes Stefansson had the possibility to give orders to transfer millions of dollars? For sure not. Also, one other argument that is very important is that Johannes Stefansson stopped working for Samherji July 2016. That what has been established by the documents that everybody can read is that this business was going on until even this year. It is not what Johannes Stefansson is saying, it is what he is proving. Documents are on the table and we can see how companies buy their ways through the systems because in front it looks nice. It looks like you have joint venture, that you are taking care of the African interests, you are promising jobs, you are promising industries and then time goes by and nothing of this happens. And this is not an accident. I think it's a very big corruption case because we are talking about $30 million having been paid in bribes to Namibian and Angolan officials. And this compared to the PIB of these countries is very high because these are very poor countries. Og Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður okkar á Alþingi þar sem málið hefur verið rætt í dag, ekki satt, Sigríður? Jú, viðbrögðin og pólitíkin hafa verið mikil í dag. Við hittum Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra hádegisbilið og hann sagði að starfsemi Samherja og eins og henni var lýst í þættinum í gær. Hann væri sláandi og sorglegt að sjá hvernig þetta hefði verið og hann sagði jafnframt að það væri stjórnendur Samherja sem bæru ábyrgð á þessu máli, ekki bara uppljósturinn einn eins og fyrirtækið hefði haldið fram. Það alveg ljóst að þessi umfjöllun eins og hún stendur eftir þáttin í gera, hún skaðar orðspor Íslands sjávarútvegs, það alveg óumdeilt og þess vegna mjög áríðandi að þessi rannsókn bæði hjá héraðssaksóknara og ríkisskattstjóra sé hafin og verði unnin hratt og vel og það fáist einhverja skýringar á þeim ásökunum sem að þarna koma fram. Það bara grundvallaratriði
ekki bara fyrir fyrirtækið eða réttarkerfi heldur líka fyrir sjávarútveginn að mínu mati. Átturu hefur átt einhver samskipti við Samherja eftir að þessi beiðni upplýsingar frá Stundinni kom? Ég hef sjálfsög heyrt frá fyrirtækinu og séð fréttatilkynningar og þykist vita hvað gengur á við samningu þeirra. Ég hef heyrt í starfsmönnum sem að búa fyrir norðan sömuleiðis eðlilega. Hefur talað við Þorstein? Já, ég hef heyrt í honum. Og hvað fór ykkur á milli? Í þessum efnum, ég var bara að spyrja hvernig hann liði, einfaldlega. Trúirðu þeirri skýringu sem kom fram í yfirlýsingu hjá Þorsteini Má og Samherja að uppljóstrarinn beri ábyrgð á þessum myntu lögbrotum þegar sýnt hefur verið fram á að peningagreiðslu heldur áfram, fram á þetta ár? Það ber aldrei einn ábyrgð í svona stöðu. Það er bara liggur í hlutarum sæli. Þannig að þú telur að ábyrðin liggi víðar þá hjá stjórnendum Samherja? Ábyrgð í svona málum liggur hjá fyrirtækinu sjálf. Það gefur alveg auga lið og það er fyrirtæki sjálft sem verður að svara fyrir þær ásakanir sem borðnar eru upp. Og fyrirtæki sjálft eru stjórnendur þess? Já, ég meina að það liggur hlutanseðli. Við rættum líka við formenn samstarfsflokka sjálfstæðisflokksins í ríkisstjórn, Katrínu Jakobsdóttur og Sigurð Inga Jóhannsson og yndum þau eftir viðbrögðum þeirra eftir þáttinn og fréttirnar frá því í gærkvöldi. Það hefur ekki bara verið svolítið depurð. Dapur að sjá eins og þetta birtist í þættinum. Ég held að ég sé ekkit frábrugðið mörgum öðrum íslendingum að líta svolítið á Samherja sem flaggskip Íslands sjávarútvegs, ekki síst erlendis með starfsemi í nokkrum heimsálfum og mörgum löndum. Og eins og þetta birtist í þættinum þá var það depurð. Telur þetta mál skaða trúverileika sjávarútvegs ráðherra með einhverjum hætti? Nei, það held ég ekki. Þetta vita allir að hann var stjórnarformaður í Samherja á síðustu öld og er auðvitað fyrir bæjarstjóri á Akureyri og þetta fyrirtæki er auðvitað mjög öflugt á Akureyri, Íslandi og reyndar víðar um heim, en nei, ég von ekki. Ég var mjög slegin og mér var mjög brugði við að horfa á þau gögn sem voru birt í fréttaskýringaþættinum Kveik í gærkvöldi. Og það er alveg ljóst að ef þessir málavextir reynast réttir eins og þeir voru birtir þarna þá er þetta máluðið allt hið versta og til skammar fyrir Samherja og mikið áhyggjuefni fyrir íslenskan sjávarútveg og íslenskt atvinnulíf almennt. Eins og þetta mál blasti við í gær þá fannst mér það minna á óþægilega gamaldags nýlenduherra sem eru að nýta sér veikleika í stjórnkerfi við komandi lands. Mér finnst það sérlega dapurlegt eftir að íslensk stjórnvöld höfðu lagt sitt af mörkum í gegnum þróunarsamvinnu hér á árum áður í þessu landi. Að það traust sem þá skapaðist á Íslandi ef það hefur verið misnotað með þessum hætti, þá er það sérlega dapurlegt. Nú Katrín tók í sama streng og Sigurður Ingi varandi stöðu sjávarútvegsráðherra sagði að þið væri ekkert sem benti til þess. Hann hefði haft vitnesku starfsemi Samherja og hvernig hún hefði farið fram. Hvorki máli uppljóstrar hans nýju í gögnunum, en máli var líka rætt stuttlega í upphafi þingfundar hér í dag. Við skulum aðeins grípa niður í umræðina. Mútur, skattaskjól, peningaþvætti, spilling, græðgi og áhrif og undirtök auðmanna á land og þjóð. Það er mér efst í huga eftir þessar sjokkerandi fréttir. Mér finnst mikilvægt að við hérna tökum þessu umræðu því að það er orðið nokkuð ljóst að þessi mýta saklausa, spillingalausa litla Ísland er dauð og við þurfum að ræða þessi mál af miklum alvara hér á morgun. Þetta er stór alvarlegt mál sem að fjalla hefur í fjölmiðlum síðastliðin sólarhring. Mál sem þarf að taka alvarlega. Já, herra forseti, ég held að þingheimur allur sé flemtri slegin yfir þeirri mynd sem var dregin upp af íslensku fyrirtæki í Afríku og hvernig það hagaði sér og vonandi landsmenn allir sem ég veist ekki. Nú það var ákveðið hér á Alþingi í dag að taka þetta mál til sérstakrar umræðu hér á Þingi á morgun.
Nú þá kallaði eftir því að Kristján Þór tæki þátt í þeim umræðum. Hann sagði því til efni að hann myndi að sjálfsögðu gera þar. Honum væri sómið sindir í því, að því að taka þátt í umræðum við þingmenn þetta sorglega og suddalega mál eins og hann orðaði það sjálfur. En við ætlum að segja þessu lokið hérna á Alþingi. Takk fyrir það, Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Og umfyllun okkar þetta mál hvergi nærri lokiðin og Þorsteinsson þið ætla að halda áfram með það í Kastljósinu kvöld ekki satt. Jú, hann kemur til okkar, hann Kristján Þór, hann ætlar ekki bara að ræða þetta á þinginu morgun, hann ætlar að ræða þetta hérna hjá okkur í kvöld. Þetta náttúrulega óþægilegt fyrir hann í ljósi tengsla, náuna tengsla hans við þetta fyrirtæki í gegnum árin. Nú, við ræðum líka við Guðlaug Þór Þórðarson, utanríkisráðherra sem hefur ekki tjáð sig málið hingað til, nokkra stjórnarandstöðu þingmenn og svo Þórdísi Ingadóttur, sérfræðingi í alþjóðlegum refsirétti. Hún hefur mjög margt áhugavert til málanna að leggja. Lengra Kastljós í kvöld. Takk fyrir það. Og þá að öðru og til útlanda. Bandaríkjaforseti var meira umhugað rannsókn á Biden-feðgum í Úkraínu en velferð Úkraínu sem lands. Þetta kom fram í yfirheyrslum rannsóknarnefndar Bandaríkjaþings sem fóru fram fyrir opnum tjöldum í dag. Tvö vitni komu fyrir nefndina í dag. Vegna rannsóknar á meintum embættisglöpum Donalds Trumps þegar hann bað Volodymyr Zelensky forseta Úkraínu í símtali í sumar að gera sér greiða og stuðla því að rannsóknin við hafin og Joe Biden mögulegum forseta frambjóðunda demókrata. Talið að Trump hafa ætti að halda aftur af hernaðaraðstoð og fresta fyrir hugum fundi með Zelensky ef rannsóknin yrði ekki gerð. Einn meira sem komi fyrir rannsóknarnefndina í dag var William Taylor, sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu. Hann fór yfir það nær dag fyrir dag hvernig honum varða ljóst að hernaðaraðstoðin væri skilyrt. Sendiherra Bandaríkjanna gagnvart ESB sagði nánum samstarfsmanni Taylor að Trump væri meira umhugað rannsóknina en Úkraínu, land sem Bandaríkin hafi stutt dyggilega árum saman. And I think you said that after the call when your staff asked Ambassador Sondland what President Trump thought of Ukraine, his response was that President Trump cares more about the investigations of Biden, is that right? And Burisma, yes sir. And I take it the import of that is he cares more about that than he does about Ukraine. Yes, sir. Bandaríkjaforseti alla jafna iðin á samfélagsmiðlum, en var fyrirferðalítið þar í dag. Haft eftir talsmannans að hann hafi ekki hlustað á vitnisburðin, heldur verið upptekinn við vinnu. Formaður félags sjúkraþjálfara segir sjúkratryggingar Íslands ekki hafa sinnt skyldu sinni þegar koma því að tryggja aðgang að endurgreiðslu fyrir heilbrigðisþjónustu. Sjúkratryggingar vinna nú að tímabundinni lausn á málinu. Rammasamningur sjúkraþjálfara við Sjúkratryggingar Íslands rann út 31. janúar. Sjúkratryggingar framlengdu samningin einhliða til 30. september án verðlagsleiðréttinga og tilkynntu sjúkraþjálfurum 8. november að þeir voru áfram bundnir af ákvæðum samningsins næstu 6 mánuði. Sjúkraþjálfarar sættu sig ekki við það að starfa áfram samkvæmt þeim samningi þar sem hann hafi ekki verið leiðréttur í 9 mánuði. Þessar deilur má rekja til þess að árið 2016 tóku gildi lög að innleitt skuli virk samkeppni í kaupum hins opinbera og heilbrigðisþjónustu. Það fól í sér að boðin yrði út þjónusta sjúkraþjálfara. Við höfum áhyggjur af þjónustu sjúkraþjálfara sem veitt út frá öldrunarheimilum því það alveg ljóst að skilir útborðsins gera það verkum að þjónusta mun verða í uppnámi. Sjúkraþjálfara starfa frá gerðdeginum samkvæmt eiginverðskrá og getað eigin sögn ekki haft milligöngum sjálfvirka endurgreiðslu með rafrænum hætti. Formaður félags sjúkraþjálfara segir rangt að þeir hafi ekki viljað að rafræn samskiptum greiðslu þáttöku sjúkratrygginga heldu áfram, líkt og formaður sjúkratrygginga hafi haldið fram. Þá kom mjög skýrt í ljós að við varum tilbúin til þess að vera í rafrænum samskiptum við sjúkratryggingar Íslands til þess einmitt að tryggja okkar skjólstæðingum endurgreiðslu hlutan eins og lög gera ráð fyrir. Málið hins vegar það að til þess að slíkt sé hægt þegar ekki samningur í gildi þá þurfa sjúkratryggingar Íslands að leita til ráðherra það að hann setji reglugerð til þess að sjúkratryggingum sé það heimilt að endurgreiða og þeirri skyldu hafa sjúkratryggingar Íslands ekki sinnt. María Heimisdóttir, forstjóri sjúkratrygginga Íslands, segir að unnið sé að því að finna tímabundna lausn til að tryggja reikningar geti afturfarið í venjulegan farveg. Magnús Geir Þórðarson útvarpsstjóri lætur af störfum á föstudag. Þetta var ákveðið á fundi stjórnar Ríkisútvarpsins nú síðdegis. Magnús hefur verið ráðinn í embætti Þjóðleikhússtjóra. Auglýst verður eftir nýjum útvarpsstjóra næstu helgi og umsóknarfrestur verður til annars desember.
Margrét Magnúsdóttir, skrifstofustjóri RÚV, tekur tímabundið við starfi útvarpsstjóra þangað til nýr verður ráðinn. Sendiherra Bretlands á Íslandi segir að hernaðlegt mikilvægi Íslands hafi aukist. Bretar sinna nú loftrýmisgæslu hér 11 árum eftir að þeir ætluðu upphaflega að koma. Til stóð að breski flugherinn myndi sinna loftrýmisgæslu hér við Ísland árið 2008, en bankahrunið og hryðjuverkalögin sem Bretar settu á Ísland kom í veg fyrir það. Correct. I think there was a mutual decision that it probably wasn't the best context. But I think we're in a very different context now. Relations between the UK and Iceland are excellent. Og nú breski flugherinn kominn í raun í fyrsta skipti með svo fjölmennt lið síðan í seinni heimsstyrjöldinni að sögn upplýsingafulltrúa hans. We have around 120 people, four aircraft, and that essentially will be the right number to support those aircraft over the next 3 to 4 weeks. Vélarnar af gerðinni Eurofighter Typhoon sem helsta orrustuþota breska flughersins. Baker segir að þær flugsveitir sem sinna loftrýmisgæslunni miðli upplýsingum hver til annarar, þannig ekki þurfa að finna upp hjólið í hvert sinn. Sendiherra Breta segir vægi Íslands af aukist vegna staðsetninga þess og opnunar norðursins. Ísland sé í norðurskautsráðinu en Bretland sé náin nágranni og samherji í baráttunni við loftslagsbreytingar. I think that's right. The Iceland has become even more strategically related and will be as we look to the future. Mark Baker segir mikilvægt fyrir flugsveitina að æfa við sem fjölbreytastar aðstæður. Hún sé nýkomin að mjög heitu svæði og því gott að koma á kaldara, en hann óskar ekki sérstaklega eftir meira vetraveðri. No, I'd rather it was like this and I'd rather I was flying right now. But it's we love this kind of weather. Obviously it's beautiful flying weather here. If it is bad, we'll work around it. And that's also a good experience for us. Þá erum komin að veðrinu, en á morgun útlit fyrir hæglætisveður víða land, en síðdegis svo annað kvöld hversir af suðri landið vestanvert og þykknar upp. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnina loknum íþróttum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta mætir Tyrklandi í Istanbul í undankeppni EM karla annað kvöld. Ísland þarf að vinna báða leikina sem eftir eru og treysta á hagstæð úrslit til að komast beint á EM á næsta ári. Viðar Örn Kjartansson framherji íslenska liðsins verður ekki með gegn Tyrkjum á morgun vegna veikinda. Viðar ferðaðist ekki með liðinu til Istanbul. Og Bergrún Ósk Aðalsteinsdóttir náði sínum besta árangri á árinu í undankeppni 100 metra hlaups á HM fatlaðra í frjálsum íþróttum í Dubai í dag. Og aðurum kveðum ykkur réttar enn yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Sjávarútvegs- og dómsmálaráðherra Namibíu sögðu af sér í morgun vegna ásakana að hafa þegið greiðslur frá Samherja í skiptum fyrir kvóta. Þar lendur blaðamaður segir afar fátítt að ráðherra segja af sér án þess að hafa verið sakfelldir. Lögregluyfirvöld í þremur löndum hafa fengið upplýsingar mál Samherja. Engin svör hafa fengist frá eigendum og stjórnarmönnum fyrirtækisins í dag. Eva Sjóli, lögmaður uppljóstrarans, segir viðbrögð Samherja skólabókadæmi hvernig eigi að varpa sök á þá sem upplýsa saknæma háttsemi. Hún segir gögn málsins sína umfangsmikla spillingu. Sjávarútvegsráðherra segir að stjórnendur Samherja beri ábyrgð á meintum lögbrotum, ekki uppljóstrarinn einn eins og fyrirtækið heldur fram. Þingmenn og ráðherra segja að þetta sé sorglegt og til skammar fyrir íslenskt atvinnulíf. Breski flugherinn tekinn við loftrýmisgæslu hér á landi. Upphaflega stóð til að Bretar sinntu henni árið 2008, en eftir að þeir settu hryðjuverkalög á Ísland var það afþakkað. Og þá þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og fleiri í RÚV appinu. Ef við segjum þetta gott í bili, sjáumst aftur klukkan 10. Verið sæl að sinni. Á RÚV í kvöld. Bækur.